Que se passe-t-il lorsque deux inconnus sont contraints au mariage par devoir et découvrent une fin insoupçonnée? Cole Walker, un PDG impitoyable au sang de glace, n'aurait jamais imaginé que son épouse par contrat lui ferait perdre tout contrôle. Isabelle Monroe est entrée dans sa vie tremblante dans sa dentelle blanche, mais cette nuit-là, lorsqu'il a découvert son secret, tout a changé. Sa maîtrise a volé en éclats, ses défenses se sont effondrées, et ce qui n'était qu'une obligation s'est embrasé en obsession. Cole Walker ajusta sa cravate en soie italienne devant le grand miroir de sa chambre. Ses doigts étaient fermes, précis, comme s'il s'apprêtait à conclure une nouvelle transaction à $1 milliard. Mais ce n'était pas le cas. C'était le jour de son mariage, et il en détestait chaque seconde. Le reflet qui le fixait était celui d'un homme qui avait appris à tout contrôler l'entreprise, rivaux, émotions, tout, sauf le destin que sa famille avait tracé pour lui. Isabelle Monroe. Ce nom résonnait étrangement dans son esprit, presque artificiel. Il ne l'avait vue que 3 fois avant ce jour, lors de 3 réunions formelles orchestrées par des avocats et des patriarches avides d'alliance. Elle était belle, il ne pouvait le nier, mais la beauté était superficielle, et les contrats de mariage, froids comme l'acier. Il prit une profonde inspiration, la mâchoire serrée. Il savait que dans quelques minutes, il devrait gravir ses marches et faire face à la femme qui portait désormais son nom, celle que sa famille avait choisie. Pas par amour, ni par désir, mais par convenance. De l'autre côté de la porte de la suite nuptiale, Isabelle Monroe s'accrochait à sa robe de mariée comme si c'était sa seule ancre au milieu d'une mer déchaînée. Ses mains tremblaient, et elle pressait ses lèvres l'une contre l'autre pour contenir les larmes qui menaçaient de couler. La robe était magnifique, de la dentelle française, des broderies délicates, une traîne qui semblait flotter, mais elle pesait aussi lourd que des chaînes. Elle n'aimait pas cet homme, elle le connaissait à peine, mais sa famille ne lui avait pas laissé le choix. Pas de fortune, pas d'option, pas de voix. Tu vas l'épouser, Isabelle, et tu vas le faire la tête haute. Les mots de sa mère résonnaient comme une sentence. Le bruit de pas fermes dans le couloir fit s'emballer son cœur. Il arrivait. Cole Walker, le PDG impitoyable, l'homme qui, selon les journaux, ne souriait jamais. L'homme aux yeux gris qui semblait calculer la valeur de chaque chose et de chaque personne. La porte s'ouvrit et le monde d'Isabelle se rétrécit. Cole entra dans la pièce, le haut de sa chemise déboutonné, sa cravate pendant déjà lâchement autour de son cou. Son parfum, bois, cuir et une pointe d'agrumes envahit l'espace avant même qu'il ne prononce un mot. Ses yeux, froids et pénétrants, l'examinèrent de la tête aux pieds, lentement, intensément, comme s'il évaluait une acquisition. Isabelle était assise au bord du lit, la robe moulant encore son corps, ses cheveux tombant en vagues dorées sur ses épaules nues. Elle n'osait pas bouger, elle n'osait pas respirer trop fort. Le silence entrepulsait. Il n'était pas vide, il était épais, lourd, électrique. Cole s'approcha, ses pas claquant sur le sol en marbre. Il s'arrêta à quelques centimètres d'elle. La chaleur de son corps était presque suffocante. Isabelle pouvait sentir l'intensité de son regard brûler sa peau, comme s'il lisait chaque pensée, chaque peur, chaque secret qu'elle tentait de cacher. Il leva la main, lentement, presque avec hésitation, et toucha une mèche de ses cheveux, la glissant derrière son oreille. Le contact fut léger, mais l'impact, dévastateur. Isabelle sentit un frisson parcourir son échine. « Es-tu prête à commencer ta nouvelle vie de mensonge » demanda Cole, sa voix grave, chargée de sarcasme. Mais ses yeux disaient autre chose. Isabelle déglutit difficilement, se forçant à soutenir son regard. Elle ne se soumettrait pas. Elle ne pleurerait pas. Elle ne lui donnerait pas la satisfaction de l'avoir brisé. « Et toi » répliqua-t-elle, la voix tremblante mais défiante. « Es-tu prêt à vivre une mascarade pour le restant de tes jours » Les lèvres de Cole s'étirèrent en un sourire amer, mais il ne répondit pas. Au lieu de cela, il recula d'un pas, desserrant encore plus sa cravate avant de la jeter sur un fauteuil voisin. Il se dirigea vers le bar encastré dans le mur et se servit un whisky. Le bruit du liquide tombant dans le verre en cristal fut le seul son dans la pièce pendant de longues secondes. Isabelle l'observa, les yeux rivés sur ses mouvements. Il y avait quelque chose de troublant et d'attirant dans sa façon de bouger. Confiant, dominant, presque prédateur. Elle détestait l'admettre, mais elle sentait quelque chose remuer en elle. Quelque chose qui ne devrait pas être là. Tu t'attendais à des fleurs? Des déclarations? Cole se tourna vers elle, verre en main, le regard fixe. C'est un arrangement commercial,
Isabelle, rien de plus. Je le sais, répondit-elle, la voix plus ferme désormais. Je n'attends rien de toi. Il prit une longue gorgée de whisky, sans jamais la quitter des yeux. Bien. Alors nous sommes sur la même longueur d'onde. Mais quelque chose dans sa façon de la regarder disait le contraire. Il y avait de la faim, de la colère, de la curiosité, un désir contenu. Cole posa le verre sur la table et revint vers elle, d'une démarche lente et délibérée. Il s'arrêta juste devant elle, si près qu'Isabelle pouvait sentir son souffle effleurer son visage. Mais puisque nous sommes coincés l'un avec l'autre, murmura-t-il, la voix basse, proche du grognement, peut-être devrions-nous au moins essayer de rendre cela supportable. Isabelle releva le menton, les yeux brillants de défi. Et comment suggères-tu que nous fassions cela? Cole inclina la tête, ses yeux descendant vers ses lèvres. Pendant un instant, elle crut qu'il allait l'embrasser. Son cœur s'emballa. Mais il ne le fit pas. Au lieu de cela, il se recula légèrement, l'ombre d'un sourire jouant sur ses lèvres. « Je suis encore en train de décider, dit-il d'une voix rauque. Mais je sais une chose, tu n'es pas ce à quoi je m'attendais. » Isabelle fronça les sourcils. « Et à quoi t'attendais-tu? À une poupée, soumise, facile à ignorer ?» Elle sentit la colère bouillir en elle. « Désolé de te décevoir. » Cole laissa échapper un rire grave, presque sincère. « Je n'ai pas dit que j'étais déçu. » Il s'éloigna ensuite, saisissant sa veste jetée sur le fauteuil. « Repose-toi, dit-il sans se retourner. Demain, nous commençons notre représentation pour le monde. » La porte se referma derrière lui, et Isabelle resta seule, le cœur battant la chamade, les mains encore tremblantes. Mais pas de peur. De quelque chose de bien plus dangereux, quelque chose qu'elle ne pouvait nommer. Pas encore. Le matin arriva enveloppé d'une brume dorée, les rayons du soleil filtrant à travers les rideaux de velours de la suite nuptiale comme des doigts curieux tentant de révéler des secrets. Isabelle se réveilla seule dans le lit king size, le côté de Cole intact, les draps encore parfaitement tirés. Il n'avait pas dormi là. Et pour une raison qu'elle ne pouvait expliquer, cela la dérangeait plus que de raison. Elle se leva, ses pieds nus touchant le sol froid en marbre, et marcha jusqu'à la fenêtre. Dehors, les jardins du manoir Walker s'étendaient comme un royaume privé, fontaines en pierre sculptée, rosiers impeccablement taillés, sentiers serpentant vers un lac artificiel. Tout semblait parfait, contrôlé, sans vie, exactement comme son mariage. Le bruit d'une porte qui s'ouvre la fit se retourner brusquement. Cole entra, vêtu d'un pantalon habillé et d'une chemise blanche aux manches retroussées jusqu'au coude, révélant des avant-bras puissants marqués par des veines qui traçaient des chemins sous sa peau hâlée. Il tenait une tasse de café, la vapeur s'élevant en spirale paresseuse. Ses yeux rencontrèrent les siens, et pendant un instant, Isabelle sentit l'air quitter ses poumons. « Tu as bien dormi ?» demanda-t-il, la voix neutre, mais le regard attentif, presque invasif. « Mieux que ce à quoi je m'attendais » mentit-elle en relevant le menton. Cole esquissa un demi-sourire, comme s'il savait pertinemment qu'elle mentait. Il marcha jusqu'à la table centrale et y posa la tasse, ses longs doigts glissant sur le bord en porcelaine. Il y avait quelque chose d'hypnotique dans sa façon de bouger précise, confiante, dangereusement contrôlée. « Bien, dit-il en s'asseyant dans le fauteuil en cuir face au lit, les jambes écartées, les bras reposant sur ses genoux. Parce qu'aujourd'hui commence notre performance publique. Ma famille s'attend à ce que nous nous présentions au brunch, ensemble, souriant. » Isabelle croisa les bras, sentant le tissu fin de sa nuisette effleurer sa peau. « Et si je ne veux pas sourire ?» Le regard de Cole s'assombrit. « Alors fais semblant. C'est ce que nous allons faire tous les deux à partir de maintenant, n'est-ce pas ?» Elle détourna le regard, la colère couvant sous la surface. Elle détestait ça. Elle détestait être traitée comme une marchandise. Elle détestait qu'il ait raison. Cole se leva et marcha vers elle, d'un pas silencieux, félin. Il s'arrêta à quelques centimètres, et Isabelle sentit sa chaleur l'envelopper comme une vague. Il leva la main et, du bout des doigts, effleura son menton, la forçant à le regarder. « Es-tu douée pour faire semblant, Isabelle ?» demanda-t-il, la voix basse, presque un murmure rauque. Elle déglutit difficilement, les yeux rivés aux siens. Gris. Orageux. Dangereux. Mieux que tu ne le penses. Cole inclina la tête, ses lèvres effleurant presque les siennes, sans toutefois les toucher. Son souffle était chaud contre sa bouche. Isabelle sentit son cœur s'emballer,
ses jambes faiblirent. Nous verrons, murmura-t-il. Puis il se recula, la laissant là, tremblante, confuse, furieuse. Il attrapa la veste qui était sur la chaise et se dirigea vers la porte. « Habille-toi, nous partons dans 1 heure. » La porte se referma avec un léger déclic. Isabelle relâcha l'air qu'elle ne savait pas avoir retenu. Ses mains tremblaient, et elle les pressa contre sa poitrine, sentant son cœur battre sauvagement. Cet homme était dangereux, pas seulement parce qu'il était froid et calculateur, mais parce que sous cette façade glaciale bouillonnait quelque chose qui menaçait de la consumer. Le brunch au manoir Walker était un événement méticuleusement orchestré. Des tables décorées de compositions florales blanches, des cristaux étincelants au soleil, des serveurs circulant avec des plateaux d'argent. L'élite de la ville était présente, hommes d'affaires, politiciens, mondains aux sourires acérés et aux yeux calculateurs. Isabelle entra au bras de Cole, vêtue d'une robe bleu clair qui épousait ses courbes avec élégance mais discrétion. Elle pouvait sentir les regards sur elle curieux, jugeurs, avides de commérage. Cole, à ses côtés, était l'incarnation de l'assurance. Il saluait les gens de brefs hochements de tête, des sourires polis qui n'atteignaient pas ses yeux. Sa main était ferme sur sa taille. Possessive, territoriale. « Souris », chuchota-t-il à son oreille, la voix si basse qu'elle seule pouvait l'entendre. Isabelle força un sourire, mais intérieurement, elle hurlait. C'est alors qu'elle la vit Vanessa Kingsley, grande, élancée, avec des cheveux noirs lisses et des lèvres rouges peintes avec une précision chirurgicale. Elle portait une robe rouge sang qui attirait l'attention de tous les hommes présents, mais ses yeux, verts comme du poison, étaient fixés sur Cole. « Cole, chérie », ronronna Vanessa en s'approchant d'une démarche calculée. « Quelle délicieuse surprise de te voir. Mariée. » Le dernier mot fut craché comme une blague d'initié. Cole se raidit aux côtés d'Isabelle mais garda son expression neutre. « Vanessa, » répondit-il, la voix froide. « Je ne savais pas que tu serais là. »« Oh, je n'aurais manqué ça pour rien au monde, » dit Vanessa, ses yeux glissant vers Isabelle avec un dédain à peine dissimulé. « Alors c'est toi l'heureux élu qui a mis le grappin sur l'homme de glace. Ça a dû être difficile. » Isabelle sentit les ongles de Cole s'enfoncer légèrement dans sa taille, mais elle tint bon. « En fait, c'était assez naturel, » répondit Isabelle, la voix douce mais le regard dur. « Quand il y a une vraie connexion, on n'a pas besoin de forcer les choses. » Vanessa laissa échapper un rire strident. « Une vraie connexion ? Ma chérie, Cole n'a pas de connexion, il a des contrats. » Elle se tourna vers Cole, les yeux brillants de malice. « Pas vrai, chérie ? Combien de temps a duré la négociation ? Ou a-t-elle accepté dès la première offre ? » Isabelle sentit l'humiliation lui brûler les joues, mais avant qu'elle ne puisse répondre, Cole fit un pas en avant, s'interposant partiellement entre elle et Vanessa. « Attention, Vanessa, » dit-il, la voix basse, dangereuse. « Tu parles de ma femme. » Vanessa cligna des yeux, surprise. Pendant une seconde, son masque d'assurance vacilla. « Femme, » répéta-t-elle, comme si le mot était amer. « Comme c'est pratique. » Cole ne détourna pas le regard. « Isabelle a plus de classe dans un seul regard que tu n'en as dans toute ta comédie. » Le silence qui suivit fut assourdissant. Les gens à proximité cessèrent de parler, se tournant discrètement pour observer la confrontation. Vanessa força un sourire tranchant. « Je vois que la glace fond, Cole. Fais attention, ça pourrait être dangereux. » Puis elle s'éloigna, ses talons claquant fort contre le sol en marbre. Isabelle relâcha le souffle qu'elle retenait, son corps toujours tendu. Cole se tourna vers elle, scrutant son regard. « Ça va ?» demanda-t-il. Et il y avait quelque chose de différent dans sa voix, quelque chose de presque inquiet. Isabelle hocha la tête, mais ne fit pas confiance à sa propre voix. Cole entrelaça ses doigts aux siens, ferme, chaud, étonnamment réconfortant. « Sortons d'ici, » dit-il en la guidant à travers la foule. Ils marchèrent jusqu'à la terrasse, loin des regards curieux. Le vent jouait avec les cheveux d'Isabelle, apportant l'odeur des roses et de la terre humide. Cole lâcha sa main et marcha jusqu'à la balustrade, posant ses mains sur la pierre froide. « Désolé pour ça, » dit-il sans la regarder. Isabelle s'approcha, se tenant à ses côtés. « Pourquoi ? Tu l'as défendu. » Il tourna la tête, ses yeux rencontrant les siens. « Non, » corrigea-t-il, la voix basse. « Je t'ai défendu, toi. »
Le cœur d'Isabelle rata un battement. Cole se tourna complètement vers elle, son regard parcourant son visage comme s'il en mémorisait chaque détail. « Je ne te déteste pas, Isabelle, dit-il, la voix rauque. Ce que je ressens est l'opposé de ça. » Et avant qu'elle ne puisse assimiler ces mots, il se pencha, son nez effleurant légèrement le côté de sa tête, inspirant le parfum de ses cheveux. Le monde s'arrêta, et Isabelle sut à cet instant qu'elle était en danger. Un danger délicieux. Inévitable. Les jours suivants le brunch se déroulèrent dans une danse étrange et silencieuse. Cole partait tôt pour le bureau, rentrait tard, et pourtant Isabelle pouvait sentir sa présence dans chaque coin du manoir. Son parfum persistait dans l'air, des tasses de café à moitié vides laissées sur le bureau, le bruit de pas fermes résonnant dans les couloirs aux premières heures du matin. Il était présent même quand il était absent. Et Isabelle se surprenait à l'attendre. À écouter. À observer. Elle détestait l'admettre, mais quelque chose avait changé après la terrasse. Après ces mots. Ce que je ressens est l'opposé de ça. Il résonnait dans son esprit comme un mantra dangereux, une promesse tacite qui la tenait éveillée la nuit, le cœur battant, la peau frémissante au souvenir de son nez effleurant ses cheveux. Le lendemain matin, Isabelle descendit pour le petit déjeuner, les cheveux détachés, tombant en vagues douces sur ses épaules. Elle portait une robe simple en lin blanc qui contrastait avec sa peau légèrement hâlée. Ce n'était rien de sophistiqué, mais lorsqu'elle entra dans la salle à manger et vit Cole assis en bout de table, ses yeux se levèrent et se verrouillèrent sur elle. Il s'arrêta, sa tasse en suspens, les lèvres entr'ouvertes, son regard parcourant lentement la longueur de son cou exposé. Isabelle sentit la chaleur monter à ses joues, descendre dans sa poitrine, se répandre dans ses cuisses. Ce regard n'était pas anodin. Il était affamé. « Bonjour, dit-elle, sa voix sortant plus bas qu'elle ne l'avait voulu. Cole s'éclaircit la voix, reposant la tasse plus fort que nécessaire. « Bonjour, répondit-il, la voix rauque, encore lourde de sommeil. Ou d'autre chose. » Isabelle s'assit à table, essayant d'ignorer la façon dont ses yeux étaient toujours collés à elle. La bonne apporta du jus d'orange frais, des croissants chauds, des fruits coupés en morceaux parfaits. Mais Isabelle pouvait à peine se concentrer sur la nourriture. Tout ce qu'elle sentait, c'était le poids du regard de Cole. « Tu as bien dormi ?» demanda-t-il, ses doigts tambourinant légèrement sur la table. « Oui, mentit-elle. » Cole inclina la tête, un petit sourire jouant sur ses lèvres. « Menteuse. » Isabelle leva les yeux, surprise. « Comment le sais-tu ? » « Parce que je n'ai pas dormi non plus, » admit-il, la voix basse, presque confessionnelle. Le silence qui suivit était épais, chargé de non-dits. Isabelle serra son verre de jus plus fort que nécessaire, ses doigts blanchissant autour du verre. Cole se leva, et pendant un instant, Isabelle crut qu'il allait partir, mais non. Au lieu de cela, il marcha vers elle lentement, d'un pas mesuré. Il s'arrêta à côté de sa chaise, si près qu'Isabelle pouvait sentir la chaleur irradier de son corps. « Tu n'as pas besoin d'avoir peur de moi, » dit-il, la voix basse, presque un murmure. Isabelle tourna le visage pour le regarder, ses yeux rencontrant les siens. De près, elle pouvait voir les détails qui lui échappaient d'habitude, les fines rides autour de ses yeux, la barbe naissante dessinant la ligne forte de sa mâchoire, la façon dont ses lèvres étaient pleines, presque sensuelles, même quand il ne souriait pas. « Je n'ai pas peur de toi, » répondit-elle, mais sa voix tremblota, la trahissant. Cole leva la main et, de ses doigts, écarta une mèche de cheveux de son visage, la glissant derrière son oreille. Le contact était léger, mais il laissa une traînée de feu sur sa peau. « Tu devrais, » murmura-t-il. « Parce que je n'arrive pas à arrêter de penser à toi. » Le cœur d'Isabelle explosa en battements erratiques. Elle pouvait à peine respirer. L'air entre eux était brûlant, épais, électrique. Cole se pencha encore plus près, son visage à quelques centimètres du sien. Isabelle pouvait sentir son souffle effleurer ses lèvres. Elle pouvait voir ses pupilles se dilater. Elle pouvait sentir la chaleur, la faim, le désir à peine contenu. « Cole » chuchota-t-elle, ne sachant que dire, ne sachant que faire. Il ferma les yeux une seconde, comme s'il luttait contre lui-même, puis il se recula, s'éloignant d'elle comme si elle le brûlait. « Finis ton petit déjeuner, dit-il, la voix tendue. Je vais faire préparer la voiture. Nous sortons aujourd'hui. » Sortir, demanda Isabelle, encore étourdie. Tu vas avoir besoin de nouveaux vêtements, de bijoux, de tout ce qu'une femme Walker devrait avoir. Il se tourna,
marchant déjà vers la porte. Sois prête dans 1 heure. Et puis il partit, la laissant seule, tremblante, confuse, souhaitant qu'il soit resté. La boutique était l'une des plus exclusives de la ville, située sur une avenue où seuls les extrêmement riches osaient entrer. Des mannequins vêtus de haute couture fixaient la vitrine comme des sentinelles silencieuses. Isabelle entra au bras de Cole, se sentant déplacée, comme si elle n'appartenait pas à ce monde. Mais Cole semblait parfaitement à l'aise. Il salua le directeur d'un bref hochement de tête et se dirigea directement vers les salons d'essayage privés au fond du magasin. « Apportez tout ce qu'elle veut, » dit Cole à la vendeuse en s'asseyant sur un canapé en velours, « et ne vous retenez pas. » Isabelle resta là, mal à l'aise, tandis que la vendeuse commençait à apporter des robes, des tenues, des chaussures, des sacs à main. Chaque pièce était plus chère que tout ce qu'Isabelle avait jamais possédé réuni. « Essaie-les, » dit Cole, les yeux fixés sur elle. Isabelle prit une robe et entra dans la cabine. Ses mains tremblaient alors qu'elle se déshabillait, retirant sa robe en lin pour enfiler la nouvelle, une robe en soie noire qui épousait chaque courbe, soulignant sa taille fine et ses longues jambes. Elle sortit de la cabine, incertaine, les bras croisés sur son ventre. Cole la vit et cessa de respirer. Ses yeux parcoururent son corps lentement, de ses pieds nus, remontant sur ses jambes, sa taille, sa poitrine, jusqu'à finalement atteindre ses yeux. Et ce qu'elle y vit la fit trembler. Du désir. Pur. Indéniable. Affamé. « Tourne-toi, dit-il d'une voix rauque. Isabelle obéit, tournant lentement. Elle pouvait sentir ses yeux brûler sur chaque centimètre de sa peau. « Parfait, murmura-t-il. Prends celle-là. Et essaie les autres. » Pendant 2 heures, Isabelle essaya tenue après tenue, et chaque fois qu'elle sortait de la cabine, elle trouvait Cole la regardant comme si elle était la seule chose qui comptait dans l'univers. Il ne clignait pas des yeux. Ne détournait pas le regard. Il observait, simplement. Ses yeux sombres. Sa respiration contrôlée. Ses doigts serrant fermement les accoudoirs du canapé. Quand ils eurent enfin terminé, la vendeuse emballa le tout. Plus de 20 pièces. Chaussures. Sacs. Bijoux. Cole paya sans hésitation, la carte de crédit glissant dans la machine comme si de rien n'était. Dans la voiture sur le chemin du retour, le silence était assourdissant. Isabelle regardait par la fenêtre, mais elle pouvait sentir ses yeux sur elle. Elle pouvait sentir la tension vibrer dans l'air entre eux. « Merci », finit-elle par dire, brisant le silence. « Tu n'as pas besoin de me remercier », répondit Cole. « Tu es ma femme. C'est mon devoir de prendre soin de toi. » Isabelle se tourna pour lui faire face. « C'est tout ce que c'est ? Un devoir ?» Cole détourna le regard, la mâchoire serrée. « Non, » admit-il, la voix basse. « Ce n'est pas que ça. » Isabelle sentit son cœur s'emballer. « Alors qu'est-ce que c'est ?» Cole la regarda enfin, et ce qu'elle vit dans ses yeux gris lui coupa le souffle. C'était du désir. C'était de la faim. C'était quelque chose de bien plus grand et plus dangereux que n'importe quel accord commercial. « J'essaie encore de le comprendre, » dit-il, la voix rauque. « Mais quand j'y arriverai, tu seras la première à le savoir. » Et Isabelle sut à cet instant qu'elle était perdue. Complètement. Désespérément. Perdue. La haute société avait l'habitude de transformer les dîners de charité en arènes de guerre silencieuses. Les sourires tranchants cachaient des couteaux. Les compliments étaient chargés de poison. Et chaque regard était une évaluation. Une mesure du pouvoir que vous possédiez réellement. Isabelle l'avait appris rapidement. Mais le savoir ne l'avait pas préparée à y faire face. Ce soir-là, la salle de bal du grand hôtel brillait de lustres en cristal qui semblaient fondre de la lumière sur les invités. Les femmes portaient des robes qui coûtaient plus cher que des voitures. Les hommes arboraient des montres valant des maisons. Et au centre de tout cela, Cole Walker marchait avec Isabelle à ses côtés, sa main ferme sur sa taille, comme s'il marquait son territoire. Isabelle portait une robe en soie vert émeraude que Cole avait personnellement choisie cet après-midi-là. Celle-là, avait-il dit, ses yeux s'assombrissant en la voyant l'essayer. C'est la bonne. Et maintenant, sous les lumières de la salle de bal, elle comprenait pourquoi. La robe faisait ressortir ses yeux, moulait ses courbes et faisait tourner toutes les têtes sur son passage. « Respire », chuchota Cole à son oreille, la voix basse, juste pour elle. « Tu es magnifique, et ils le savent. »
Isabelle tenta de sourire, mais ses muscles étaient tendus. Elle pouvait sentir les regards curieux, envieux, jugeurs. La nouvelle Madame Walker. La fille sans fortune qui avait mis le grappin sur le PDG le plus convoité de la ville. Ils s'assirent à la table principale, entourés d'hommes d'affaires influents et de leurs épouses parfaitement polies. Les conversations allaient bon train sur les affaires, les voyages, les investissements. Isabelle restait silencieuse, observant, apprenant la dynamique de ce monde qui était désormais le sien, même si elle ne s'en sentait pas faire partie. C'est alors qu'elle apparut. Vanessa Kingsley glissa vers la table comme un serpent élégant, sa robe rouge moulant son corps comme une seconde peau. Ses lèvres étaient courbées en un sourire qui n'atteignait pas ses yeux. Elle tenait une flûte de champagne à la main, ses longs doigts parfaitement manucurés enroulés autour du cristal. Cole, ronronna T.L. en se penchant sur la table de manière à ce que son décolleté soit stratégiquement visible. Quelle merveilleuse surprise de te voir ici. Et avec ta femme. La pause avant le dernier mot était délibérée. Venimeuse. Cole ne bougea pas, mais Isabelle sentit la tension irradier de son corps. Vanessa, répondit-il, la voix froide, coupante. Je croyais que tu étais à Paris. Je suis rentré plus tôt, dit-elle, ses yeux glissant vers Isabelle avec un dédain à peine dissimulé. Je ne pouvais pas manquer l'occasion de rencontrer la femme qui a réussi à faire fondre l'homme de glace. Isabelle força un sourire poli, mais ses mains étaient serrées sur ses genoux, ses ongles s'enfonçant dans ses paumes. Vanessa tira une chaise et s'assit sans y être invitée, croisant les jambes lentement, les yeux fixés sur Cole. Tu sais, Cole, je me souviens encore de ces dîners que nous avions, juste nous deux, des conversations intimes. Elle prit une gorgée de champagne, les yeux brillants de malice. Mais j'imagine que maintenant tu as d'autres priorités. Isabelle sentit son sang bouillir. Ce n'était pas de la jalousie, c'était l'humiliation publique, la façon dont Vanessa la traitait comme si elle était invisible, jetable. En fait, dit Isabelle, sa voix sortant plus ferme qu'elle ne s'y attendait, Cole m'a montré à quel point les conversations vraiment intimes peuvent être inoubliables. Les yeux de Vanessa se plissèrent. Cole tourna la tête vers Isabelle, surpris. Comme c'est mignon, dit Vanessa, la voix mielleuse. Mais chérie, l'innocence peut être mise en scène. Certains hommes aiment ça, ça les fait se sentir puissants. Isabelle sentit ses joues brûler, mais avant qu'elle ne puisse répondre, la voix de Cole fendit l'air comme une lame. Attention, Vanessa. Le ton était bas, dangereux, mortel. Vanessa cligna des yeux, son assurance vacillant une seconde. Je suis juste honnête, Cole. Tu as toujours apprécié l'honnêteté. Cole se pencha en avant, ses yeux verrouillés sur les siens, et l'air autour de la table sembla refroidir de 10 degrés. Isabelle a plus de classe dans un seul regard que tu n'en as dans toute ton existence. Sa voix était calme, mais il y avait de l'acier en dessous. Alors, si tu ne peux pas respecter ma femme, je te suggère de trouver une autre table. Le silence qui suivit fut absolu. Les conversations autour d'eux cessèrent, tous les regards se tournèrent vers eux. Vanessa blêmit, ses lèvres se pinçant en une ligne fine. Elle força un rire, mais il sonnait faux, brisé. Mon Dieu, Cole. Tu es vraiment tombé amoureux, n'est-ce pas? Elle se leva brusquement, la chaise raclant le sol en marbre. Elle lança un dernier regard venimeux à Isabelle avant de s'éloigner, ses talons claquant fort. Isabelle relâcha le souffle qu'elle retenait, son corps toujours tendu. Cole se tourna vers elle et elle vit quelque chose de différent dans ses yeux, quelque chose qui la fit trembler, de l'inquiétude, de la colère, et quelque chose de plus profond. Ça va, demanda-t-il, la voix basse, juste pour elle. Isabelle hocha la tête, mais ne fit pas confiance à sa propre voix. Cole tendit la main par-dessus la table et prit la sienne. Leurs doigts s'entrelacèrent, fermes, chauds, réconfortants. Isabelle regarda leurs mains jointes et sentit quelque chose bouger dans sa poitrine, quelque chose de dangereux, quelque chose qui ressemblait beaucoup à de l'espoir. Sortons d'ici, dit Cole en se levant et en la tirant doucement. Ils traversèrent la salle de bal, ignorant les regards curieux, les chuchotements, les commérages qui commençaient déjà à se répandre. Cole ne lâcha pas sa main une seule seconde. Lorsqu'ils atteignirent la terrasse extérieure, l'air froid de la nuit enveloppa Isabelle comme une étreinte bienvenue. Elle prit une profonde inspiration, essayant de calmer son cœur qui battait la chamade. Le vent jouait avec ses cheveux, soulevant des mèches qui dansaient autour de son visage. Cole l'observait, les mains dans les poches, la mâchoire toujours tendue.
Je suis désolé, finit-il par dire. Désolé de t'avoir exposé à ça. Isabelle se tourna pour lui faire face. Tu n'as pas besoin de t'excuser. Ce n'était pas ta faute. Si, insista Cole en faisant un pas vers elle. Vanessa, elle fait partie de mon passé, une erreur que j'ai commise, et maintenant tu en paies le prix. Isabelle secoua la tête. Tu l'as remise à sa place. Tu m'as défendu. Cole fit un autre pas, maintenant si proche qu'Isabelle pouvait sentir sa chaleur, l'odeur de son eau de Cologne coûteuse mélangée à quelque chose d'unique qui n'appartenait qu'à lui. Parce que je n'allais laisser personne parler de toi de cette façon, dit-il, la voix rauque, intense. Pas elle, pas personne. Les yeux d'Isabelle brûlaient de larmes qu'elle refusait de laisser couler. Pourquoi? Chuchota-t-elle. Pourquoi cela t'importe-t-il? Cole leva la main et toucha son visage, son pouce glissant sur sa pommette. Le geste était tendre, presque révérencieux. Parce que tu n'es pas ce que je pensais, admit-il. Tu n'es pas une marchandise. Tu n'es pas une obligation. Tu es réel. Isabelle ferma les yeux, s'autorisant à sentir son contact, la chaleur, la vérité dans ses mots. Cole. Je ne te déteste pas, Isabelle, dit-il, faisant écho aux mots qu'il avait prononcés auparavant. Ce que je ressens est l'opposé de ça. Elle ouvrit les yeux, rencontrant les siens. Et à cet instant, sous les étoiles, avec le vent chuchotant des secrets autour d'eux, quelque chose changea. Le mur entre eux commença à se fissurer. Pas s'effondrer. Pas encore. Mais se fissurer. Et à travers les fissures, quelque chose de nouveau commença à pousser. Quelque chose qui ressemblait dangereusement à de l'amour. Cole se pencha, son nez effleurant le côté de sa tête, inspirant le parfum de ses cheveux. Isabelle sentit un frisson parcourir toute son échine. Ses mains bougèrent instinctivement, touchant sa poitrine, sentant son cœur battre fort sous sa chemise. « Tu trembles » murmura-t-il contre ses cheveux. « J'ai froid » mentit-elle. Cole laissa échapper un rire bas et rauque. « Menteuse. » Et puis il enleva sa veste et la posa sur ses épaules. Le tissu était encore chaud de son corps, portant son parfum. Isabelle serra la veste plus fort autour d'elle, se sentant enveloppée par lui. « Mieux » demanda-t-il. Isabelle hocha la tête, mais ce n'était pas le froid qui la faisait trembler. C'était lui. C'était la façon dont il la regardait. C'était la façon dont il la touchait. C'était la façon dont, lentement, il devenait la seule chose à laquelle elle pouvait penser. Et cela l'effrayait plus que tout. Parce que se passe-t-il quand on commence à tomber amoureuse de l'homme qui n'était censé être qu'un arrangement? Les jours suivant le dîner de charité apportèrent un changement subtil mais indéniable dans la dynamique entre Cole et Isabelle. Il n'était plus distant, plus froid. Il y avait quelque chose de différent dans la façon dont il la regardait dans les couloirs, comment ses yeux s'attardaient une seconde de plus lorsqu'elle entrait dans une pièce, comment sa voix s'adoucissait lorsqu'il prononçait son nom. Isabelle avait l'impression de marcher sur une glace fine. Chaque pas pouvait briser la surface et la plonger dans des eaux profondes et dangereuses. Mais en même temps, elle ne pouvait s'empêcher de marcher vers lui. Cet après-midi-là, le manoir était calme. Cole avait annulé ses réunions et décidé de travailler depuis la maison. Isabelle errait dans les pièces, agitée, jusqu'à ce que ses pas l'amènent à la bibliothèque. Un vaste espace avec des étagères en bois sombre allant du sol au plafond, rempli de livres rares et anciens. La lumière du soleil filtrait à travers les hautes fenêtres, créant des motifs dorés sur le parquet en chêne. Isabelle choisit un livre au hasard et s'assit sur le rebord de la fenêtre, repliant ses jambes sous elle. La robe légère en coton remontait légèrement au-dessus de ses genoux, révélant la peau pâle de ses cuisses. Elle était absorbée par sa lecture lorsqu'elle entendit des pas. Elle leva les yeux et le vit. Cole se tenait à l'entrée de la bibliothèque, sa chemise blanche aux manches retroussées jusqu'au coude, le bouton du haut ouvert révélant la base de son cou. Ses cheveux étaient légèrement ébouriffés, comme s'il y avait passé la main plusieurs fois. Ses yeux étaient fixés sur elle, intenses, agités, affamés. « Désolé, » dit Isabelle en faisant mine de se lever. « Je ne savais pas que tu étais là. »« Je peux. »« Non, » l'interrompit Cole, la voix rauque. « Reste. » Il marcha vers elle, ses pas lents, mesurés, comme un prédateur approchant sa proie. Il s'arrêta à côté du rebord de la fenêtre, si près qu'Isabelle pouvait sentir la chaleur irradier de son corps. « Que lis-tu » demanda-t-il, ses yeux descendant vers le livre dans ses mains.
Isabelle regarda la couverture, essayant de se souvenir du titre qu'elle avait choisi sans réfléchir. Persuasion, répondit-elle, sa voix sortant plus bas que prévu. Jane Austen. Les lèvres de Cole s'étirèrent en un petit sourire. Tu aimes les histoires d'amour impossibles? Isabelle sentit son cœur s'emballer. J'aime les histoires où l'on trouve la beauté dans l'improbable. Cole inclina la tête, ses yeux sur ses lèvres. Le silence entrehurlait tout ce qui n'était pas dit. Il leva la main et toucha la couverture du livre, mais ne le prit pas. Ses doigts effleurèrent les siens, et Isabelle sentit un courant électrique traverser son corps. Et trouves-tu la beauté dans l'improbable? Demanda-t-il, la voix basse, presque un murmure. Isabelle le regarda dans les yeux, gris, orageux, remplis de quelque chose qu'elle ne pouvait nommer. Parfois, chuchota-t-elle, quand je m'y attends le moins. Cole tint ses doigts plus fermement, les entrelaçant aux siens. Le livre glissa sur le côté, oublié. Isabelle ne pouvait plus respirer, ne pouvait plus penser. Tout ce qui existait était son contact, sa chaleur, ses yeux. Isabelle, murmura-t-il en se penchant plus près. Oui. Elle pouvait à peine former le mot. J'essaie de me contrôler, admit-il, la voix tendue. Mais tu ne me facilites pas la tâche. Isabelle sentit tout son corps picoter. Peut-être que je ne veux pas que tu te contrôles. Les yeux de Cole s'assombrirent. Il lâcha sa main, et avant qu'elle ne puisse comprendre ce qui se passait, il la tira vers le haut, la faisant se tenir debout devant lui. Ses mains trouvèrent sa taille, ferme, possessive. Tu dois être sûr de ce que tu dis, dit-il, la voix rauque. Presque un grognement. Isabelle leva les mains et les posa sur sa poitrine, sentant son cœur battre fort, erratique. Je suis sûr. Cole ferma les yeux une seconde, comme s'il menait une bataille intérieure. Puis il se pencha, son visage si proche qu'Isabelle pouvait sentir son souffle effleurer ses lèvres. Mais il ne l'embrassa pas. Pas encore. Si je t'embrasse maintenant, chuchota-t-il, je ne pourrai pas m'arrêter. Isabelle agrippa sa chemise, ses doigts se refermant sur le tissu. Alors ne t'arrête pas. Et ce fut tout ce que Cole avait besoin d'entendre. Il l'embrassa. Et ce n'était pas doux. C'était urgent, affamé, désespéré. Ses lèvres capturèrent les siennes avec une intensité qui coupa le souffle d'Isabelle. Ses mains montèrent à son visage, la tenant comme si elle était précieuse, comme s'il avait peur qu'elle ne disparaisse. Isabelle fondit contre lui, ses mains glissant vers sa nuque, ses doigts s'enfouissant dans ses cheveux. Le baiser s'approfondit. Et elle sentit le monde autour d'eux disparaître. Il n'y avait plus de manoir, plus de contrat, plus d'obligation. Il n'y avait que Cole, que ça. Il la pressa contre la bibliothèque, son corps couvrant le sien. Et Isabelle sentit la chaleur, la force, le pur désir émanant de lui. Ses mains descendirent dans son dos, agrippant, l'attirant encore plus près. Tu me rends fou, murmura-t-il contre ses lèvres, la voix rauque, brisée. Bien, chuchota Isabelle, les yeux toujours fermés. Maintenant, nous sommes quittes. Cole laissa échapper un rire bas et rauque et l'embrassa à nouveau. Cette fois plus lentement, savourant, explorant chaque centimètre de ses lèvres comme si c'était la première et la dernière fois. Lorsqu'ils se séparèrent enfin, tous deux étaient à bout de souffle. Cole reposa son front contre le sien, les yeux fermés, ses mains tenant toujours sa taille, comme s'il ne pouvait pas la laisser partir. Ça change tout, dit-il, la voix basse. Isabelle ouvrit les yeux, ses doigts toujours entrelacés dans ses cheveux. Je sais. Cole se recula légèrement, juste assez pour la regarder dans les yeux. Et ce qu'elle y vit la fit trembler. Ce n'était pas seulement du désir. C'était quelque chose de plus grand, plus profond, plus effrayant. Je n'avais pas prévu ça, admit-il, la voix vulnérable d'une manière qu'elle n'avait jamais entendue auparavant. Je n'avais pas prévu de ressentir ça pour toi. Isabelle toucha son visage, son pouce caressant la ligne forte de sa mâchoire. Moi non plus. Cole tint sa main contre son visage, tournant la tête pour embrasser sa paume. Le geste était si tendre, si intime, qu'Isabelle sentit les larmes lui piquer les yeux. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? Demanda-t-elle, la voix tremblante. Cole la tira dans une étreinte, l'enveloppant complètement dans ses bras. Isabelle reposa sa tête sur sa poitrine, écoutant son cœur battre fort, rapide, vivant. On arrête de se battre, chuchota-t-il contre ses cheveux, et on voit où ça nous mène.
Isabelle ferma les yeux, s'autorisant pour la première fois à imaginer un avenir différent. Un avenir où ce mariage n'était pas juste un contrat. Où Cole n'était pas juste un devoir. Où l'amour, ce mot dangereux et improbable, pourrait être possible. Ils restèrent là, enlacés dans la bibliothèque, tandis que le soleil se couchait dehors, peignant le ciel de nuances d'orange et de rose. Et pour la première fois depuis que tout avait commencé, Isabelle ressentit quelque chose qu'elle ne s'attendait pas à ressentir. La paix, l'espoir. Et peut-être, juste peut-être, le début de quelque chose de réel. Quelque chose qui valait la peine de se battre. Quelque chose qui valait le risque de se briser. Parce que quand on trouve la beauté dans l'improbable, on ne la laisse pas partir. Peu importe le prix. Toute la ville parlait du bal de gala annuel de la Fondation Walker. Un événement qui réunissait l'élite la plus puissante du pays pour une nuit d'ostentation, de réseautage et de compétition silencieuse pour le statut. Pour Cole, c'était juste une autre obligation sociale. Mais pour Isabelle, c'était la première fois qu'elle serait officiellement présentée comme Madame Walker devant des centaines d'yeux inquisiteurs. Et elle était terrifiée. « Respire », dit Cole, l'observant depuis l'autre bout de la pièce alors qu'elle se préparait. Il était déjà habillé, impeccable dans un smoking noir qui semblait avoir été conçu spécifiquement pour mettre en valeur ses larges épaules et sa posture confiante. « Tu vas être magnifique, comme toujours. » Isabelle regarda son reflet dans le miroir. La robe que Cole avait choisie pour elle était d'un bleu profond, presque la couleur de la nuit, avec un décolleté en V qui descendait élégamment mais audacieusement. Le tissu en soie épousait chaque courbe de son corps, et la fente latérale révélait un aperçu de sa jambe lorsqu'elle bougeait. Ses cheveux étaient relevés en un chignon lâche, avec quelques mèches tombant stratégiquement autour de son visage. Des boucles d'oreilles en diamant, un cadeau de Cole, scintillaient sous la lumière. Elle ressemblait à une princesse, mais se sentait comme une usurpatrice. « Et si je dis quelque chose de travers » demanda-t-elle, la voix tremblante. « Et s'il réalise que je n'appartiens pas à ce monde ?» Cole traversa la pièce en 3 longues enjambées. Il s'arrêta derrière elle, ses yeux rencontrant les siens dans le miroir. Ses mains se posèrent sur ses épaules, fermes, chaudes, réconfortantes. « Tu es à ta place partout où je suis, » dit-il, la voix basse mais chargée de conviction. « Et si quelqu'un ose suggérer le contraire, il aura affaire à moi. » Isabelle se tourna pour lui faire face, et son cœur fondit devant l'intensité de son regard. Il ne disait pas simplement des mots vides. Il le croyait, et d'une certaine manière, cela lui faisait croire aussi. « Merci », chuchota-t-elle. Cole se pencha et embrassa son front, un geste si tendre qu'elle sentit ses yeux brûler. « Montrons-leur qui tu es vraiment, » murmura-t-il. « La femme qui m'a fait perdre pied. » La salle de bal avait été transformée en un conte de fées sombres. Des lustres en cristal pendaient du plafond vertigineux comme des étoiles déchues, illuminant l'espace d'une lumière douce et dorée. Des tables décorées de compositions de roses blanches et de bougies parfumées entouraient la piste de danse en marbre. De la musique classique jouée en direct, interprétée par un orchestre complet positionné sur une scène surélevée. Lorsque Cole et Isabelle entrèrent, tous les regards se tournèrent vers eux. Isabelle sentit le poids des regards curieux, envieux, calculateurs. Mais Cole garda sa main ferme sur sa taille, la guidant à travers la foule avec l'assurance de quelqu'un qui possédait le monde. « Vous êtes éblouissante », dit une voix féminine. Isabelle se tourna et trouva une femme plus âgée, élégante, avec un sourire chaleureux. « Madame Walker, c'est un plaisir de vous rencontrer officiellement. Je suis Margaret Hastings. » Isabelle sourit, soulagée de trouver un visage amical. « Le plaisir est pour moi, Madame Hastings. Appelez-moi Margaret, ma chère, et puis-je dire que Cole n'a jamais eu l'air si humain. » Elle lança un regard complice à Cole, qui se contenta de sourire légèrement. Les heures passèrent dans un flou de conversations polies, d'introductions interminables et de toasts. Isabelle commença à se détendre, s'autorisant à profiter de la soirée. Mais ce fut lorsque la musique changea pour une valse lente et romantique que Cole se tourna vers elle et tendit la main. « Danse avec moi. » Isabelle regarda sa main, son cœur s'emballant. « Je ne sais pas valser. »« Je t'apprendrai, » dit-il, avec un sourire petit mais sincère. Elle plaça sa main dans la sienne, et il la conduisit au centre de la piste de danse. Ses mains trouvèrent leur position, l'une sur sa taille, l'autre tenant sa main. Isabelle plaça sa main libre sur son épaule, sentant les muscles tendus sous le tissu de son smoking. « Suis-moi »
chuchota Cole, et il commença à bouger. Isabelle trébucha sur les premiers pas, mais Cole la tint fermement, la guidant patiemment. Lentement, elle commença à comprendre le rythme, à sentir la musique, à bouger en synchronisation avec lui. Et puis quelque chose de magique se produisit. Il ne dansait plus simplement. Il flottait. Cole la tira plus près jusqu'à ce qu'il n'y ait plus d'espace entre eux. Sa main descendit dans son dos nu, ses doigts glissant sur la peau exposée, laissant une traînée de feu. Isabelle haleta doucement, ses yeux rencontrant les siens. Cole, chuchota-t-elle. Tu es belle, dit-il, la voix rauque, les yeux fixés sur les siens. Tellement belle que ça en est douloureux de te regarder. Isabelle sentit le monde autour d'eux disparaître. Il n'y avait plus des centaines de personnes qui regardaient. Plus de musique. Il n'y avait que. Cole inclina la tête, son visage si proche qu'elle pouvait sentir son souffle effleurer ses lèvres. Son cœur battait si fort qu'elle était sûre qu'il pouvait l'entendre. Et puis quelqu'un les interrompit. Puis-je voler votre femme pour une danse, Walker? La voix était douce, mais chargée d'intention. Cole se raidit, ses yeux se plissant. Isabelle se tourna et vit un homme grand aux cheveux sombres et au sourire arrogant. Elle ne le connaissait pas, mais quelque chose chez lui la mettait mal à l'aise. Non, répondit Cole, sa voix glaciale, tranchante comme une lame. Vous n'avez pas le droit. L'homme laissa échapper un rire. Allez, Walker, juste une danse. Ça ne fera de mal à personne, n'est-ce pas? Cole fit un pas en avant, s'interposant partiellement entre Isabelle et l'homme. Sa posture était rigide, menaçante. J'ai dit non. L'air autour d'eux devint électrique. Les gens à proximité commencèrent à remarquer la scène, se tournant pour observer la confrontation. L'homme leva les mains en signe de reddition, mais le sourire ne quitta pas son visage. Du calme, l'ami. Je ne voulais pas vous offenser. J'essayais juste d'être poli. Alors soyez poli ailleurs, dit Cole, sa voix basse, dangereuse. Loin de ma femme. L'homme recula d'un pas, souriant toujours, mais ses yeux brillaient d'une lueur sombre. Il regarda Isabelle une dernière fois avant de s'éloigner. Ravi de vous avoir rencontré, Madame Walker. Je suis sûr que nous nous reverrons. Et il disparut dans la foule. Isabelle relâcha le souffle qu'elle retenait. Son corps était encore tendu. Cole se tourna vers elle, levant les mains pour prendre son visage en coupe. « Tu vas bien ?» demanda-t-il, ses yeux scrutant ses traits comme s'il cherchait des signes de blessure. « Ça va ?» répondit-elle en touchant son torse. « Mais toi. Tu étais différent. » Cole ferma les yeux une seconde, la mâchoire toujours serrée. « Je n'ai pas aimé la façon dont il te regardait. » Isabelle sentit une chaleur se répandre dans sa poitrine. « Jaloux, monsieur Walker ?» Cole rouvrit les yeux, et ce qu'elle y vit la fit trembler. C'était de la possessivité. C'était de la faim. C'était quelque chose de primitif, d'instinctif. Oui, admit-il sans hésitation. Jaloux. Parce que tu es à moi, Isabelle. Ma femme. Et je ne partage pas. Les mots auraient dû paraître possessifs, peut-être même effrayants. Mais tout ce qu'Isabelle ressentit fut une chaleur intense, une certitude profonde qu'elle était exactement là où elle devait être. Je ne veux appartenir à personne d'autre, chuchota-t-elle. Cole la tira contre lui, l'enveloppant dans une étreinte à la fois protectrice et désespérée. Bien, murmura-t-il contre ses cheveux, parce que je ne te laisserai jamais partir. Et là, au milieu de la piste de danse, entouré de centaines de personnes, ils s'étreignirent comme s'ils étaient seuls au monde. Parce que peut-être l'étaient-ils, du moins à cet instant. Et peut-être que c'était tout ce qui comptait. La pluie commença au milieu de la nuit, frappant les fenêtres du manoir comme des doigts impatients voulant entrer. Isabelle était allongée dans son lit, incapable de dormir, observant les motifs que l'eau dessinait sur le verre, illuminés par des éclairs lointains. Le bal était terminé depuis des heures, mais son corps vibrait encore du souvenir du toucher de Cole, de la façon dont il l'avait tenue, de l'intensité dans ses yeux quand il avait dit qu'elle était à lui. Elle se leva, ne portant qu'une légère nuisette en soie qui effleurait ses cuisses, et marcha vers la fenêtre. Dehors, à travers le rideau de pluie, elle vit une silhouette dans le jardin. Son cœur s'emballa lorsqu'elle reconnut Cole debout sous l'orage, complètement trempé, les bras le long du corps, le visage levé vers le ciel comme s'il défiait le monde. Sans réfléchir, Isabelle courut. Elle dévala les escaliers,
ses pieds nus silencieux sur le marbre froid. Elle ouvrit la porte arrière et s'avança dans la nuit, la pluie fouettant sa peau, froide et vivifiante. Elle courut à travers la pelouse détrempée vers lui. « Cole !» cria-t-elle pour couvrir le bruit de l'orage. Il se retourna, les yeux écarquillés en la voyant. En 3 longues enjambées, il fut devant elle, ses mains agrippant ses épaules. « Qu'est-ce que tu fais ici ?» demanda-t-il, la voix rauque mais inquiète. « Tu vas attraper froid. »« Et toi ?» répliqua-t-elle, la pluie ruisselant sur son visage, se mêlant à ce qui aurait pu être des larmes. « Qu'est-ce que tu fais ici ?» Cole ne répondit pas. Il la regarda simplement, le regard sombre, intense, rempli de quelque chose qu'elle ne pouvait nommer. Sa chemise blanche était plaquée contre son corps, rendue transparente par l'eau, révélant les contours de ses pectoraux. Ses cheveux collaient à son front, des gouttes de pluie glissant le long de sa mâchoire carrée. « Je pensais à toi », finit-il par admettre, sa voix à peine audible sous la tempête. « Je n'arrive pas à arrêter de penser à toi. » Le cœur d'Isabelle explosa en battements erratiques. Elle fit un pas en avant, ses mains se levant pour toucher son visage, sentant la peau froide et humide sous ses doigts. « Alors arrête de lutter », chuchota-t-elle. « Arrête de résister. » Cole ferma les yeux, s'abandonnant à son toucher. « Tu ne comprends pas », murmura-t-il. « Si j'arrête de lutter, si je me laisse ressentir tout ce que je ressens, il n'y aura pas de retour en arrière. » Isabelle se rapprocha encore jusqu'à ce que leurs corps se touchent, mouillés, chauds, vibrants. « Alors ne reviens pas en arrière, dit-elle, la voix ferme, déterminée. Je ne veux pas que tu le fasses. » Les yeux de Cole s'ouvrirent, et ce qu'elle lui coupa le souffle. C'était du désir. C'était de la peur. C'était de l'abandon. C'était tout. Il prit son visage à 2 mains, ses pouces caressant ses pommettes. « Tu es sûr ?» demanda-t-il, la voix brisée. « Parce que si je te prends maintenant, si je fais de toi vraiment la mienne, je ne pourrai jamais te laisser partir. » Isabelle sourit à travers les larmes et la pluie. « Je ne veux pas que tu me laisses partir. » Et c'était tout ce que Cole avait besoin d'entendre. Il l'embrassa sous l'orage, ses lèvres capturant les siennes avec une faim désespérée, urgente, incontrôlable. Isabelle fondit contre lui, ses mains glissant vers sa nuque, le tirant plus près, plus profondément. Le baiser était humide, sauvage, parfait. Cole la souleva dans ses bras, la décollant du sol, et elle enroula ses jambes autour de sa taille. Il marcha sous la pluie, montant les marches vers le manoir, sans jamais rompre le baiser. À l'intérieur, il la porta jusqu'à l'étage, directement dans sa chambre, non pas la suite nuptiale qu'il partageait seulement de nom, mais son espace privé, où personne d'autre n'était jamais entré. Il la reposa sur ses pieds près du lit, ses yeux parcourant chaque centimètre d'elle. La nuisette en soie était collée à son corps, transparente, révélant chaque courbe. Cole déglutit difficilement, son regard s'assombrissant. « Tu es la plus belle chose que j'ai jamais vue, » dit-il, la voix rauque, presque révérencieuse. Isabelle leva les mains et retira lentement la nuisette mouillée par-dessus sa tête, la laissant tomber au sol. Elle se tenait complètement nue devant lui, vulnérable mais sans peur, parce que c'était Cole. Et elle lui faisait confiance. Ses yeux s'agrandirent, son souffle se bloqua dans sa gorge. Il fit un pas en avant, ses mains tremblant légèrement alors qu'elles atteignaient sa taille. « Isabelle » chuchota-t-il, comme si son nom était une prière. Elle toucha son torse, sentant son cœur battre fort, sauvage. « À ton tour » dit-elle doucement. Cole retira sa chemise mouillée, révélant son torse défini, sa peau bronzée, et des cicatrices qui racontaient des histoires qu'elle ne connaissait pas encore. Isabelle fit glisser ses mains sur son torse, sentant les muscles se contracter sous son toucher. Il ferma les yeux, sa respiration devenant saccadée. « Tu me tues » murmura-t-il. Isabelle sourit, se hissant sur la pointe des pieds pour embrasser sa mâchoire, son cou, sa clavicule. « Une belle façon de mourir » chuchota-t-elle contre sa peau. Cole laissa échapper un son mi-rire, mi-gémissement. Puis il la souleva de nouveau, la déposant doucement sur le lit. Il se positionna au-dessus d'elle, ses bras de chaque côté de sa tête, soutenant son poids. Ses yeux rencontrèrent les siens, posant une question silencieuse. « Oui » chuchota Isabelle, répondant avant même qu'il ne demande. « Oui, Cole. Je te veux. » Il l'embrassa encore, cette fois plus lentement, savourant. Ses mains exploraient son corps, glissant sur ses bras, sa taille, ses hanches,
comme s'il mémorisait chaque centimètre. Isabelle se cambra contre lui. Je n'ai jamais fait ça auparavant, chuchota-t-elle contre ses lèvres. Cole s'arrêta, se reculant légèrement pour plonger dans son regard. Je sais, dit-il doucement. Et je vais prendre soin de toi. Je te le promets. Et il tint sa promesse. Chaque toucher était tendre mais intense, chaque baiser profond mais prudent. Il l'explora lentement, découvrant ce qui la faisait halter, ce qui la faisait trembler. Et quand ils s'unirent enfin, quand leurs corps ne firent plus qu'un, Isabelle sentit quelque chose se briser en elle, non pas de douleur, mais d'une émotion pure, absolue, bouleversante. Cole tenait son visage, les yeux fixés sur les siens tout le temps. « Tu es à moi », murmura-t-il, la voix rauque, brisée. « Tu l'as toujours été. » Dès le premier instant, Isabelle toucha son visage, des larmes glissant sur ses tempes. « Et tu es à moi », répondit-elle. Lorsqu'ils atteignirent le sommet, ce fut dévastateur, une vague qui les emporta ensemble, les laissant à bout de souffle, tremblants, complètement défaits. Cole s'effondra à côté d'elle, la tirant dans ses bras, l'enveloppant complètement. « Tu vas bien » demanda-t-il doucement, ses doigts caressant ses cheveux. « Mieux que bien » chuchota-t-elle. « Je suis complète. » Cole embrassa le sommet de son crâne. « Je t'aime » dit-il, et les mots sortirent comme s'ils avaient été arrachés des profondeurs de son âme. « Je sais que je ne devrais pas. Je sais que ça ne faisait pas partie du plan, mais je t'aime, Isabelle, plus que je ne croyais possible d'aimer quelqu'un. » Isabelle sentit son cœur exploser. Elle se redressa sur son coude, plongeant dans ses yeux vulnérables et honnêtes. « Je t'aime aussi » chuchota-t-elle. « Depuis le moment où tu as arrêté de te battre contre moi. Contre nous. » Cole l'attira dans un baiser long et profond, plein de promesses. « Je ne te laisserai jamais partir » murmura-t-il. « Jamais. » Et Isabelle le crut. Car cette nuit-là, sous l'orage qui tombait encore dehors, ils étaient devenus bien plus qu'un mari et une femme par contrat. Ils étaient devenus des âmes entrelacées, pour toujours. Les semaines suivant cette nuit orageuse furent les plus heureuses qu'Isabelle ait jamais vécues. Cole était différent, plus léger, plus présent. Le manoir, autrefois froid, s'était transformé en foyer. Mais le bonheur, Isabelle allait bientôt le découvrir, est fragile. Un matin, elle ressentit la première vague de nausées. Après l'avoir confirmé chez le médecin, félicitations, Madame Walker, vous êtes enceinte. Le monde d'Isabelle s'arrêta. Un bébé. Le bébé de Cole. Elle rentra chez elle, remplie de joie, d'espoir et d'amour. Elle trouva Cole dans son bureau, le visage sombre, les yeux fixés sur son écran. « Cole » appela-t-elle doucement. Il leva les yeux, et la chaleur habituelle avait disparu, remplacée par la froideur et la colère. « Il faut qu'on parle. » Il tourna l'ordinateur vers elle. Sur l'écran, des photos. Elle avec un homme. Brandon Sutherland, un rival de Cole. « Cole, ce n'est pas ce que tu crois. » Commença-t-elle. « Ah non ? Parce que pour moi, ça ressemble exactement à ce que c'est. Toi, rencontrant mon plus grand rival dans mon dos. » La dispute éclata. Isabelle tenta d'expliquer que c'était une rencontre fortuite, qu'elle n'avait été que polie. Mais Cole, aveuglé par la jalousie et la peur, ne voulut rien entendre. « Je t'ai tout donné, Isabelle. Et tu fais ça ? Je n'ai rien fait. Tu dois me croire. Comment le pourrais-je quand la preuve est juste sous mes yeux ?» Isabelle recula, sa main allant instinctivement vers son ventre. « Cole, je dois te dire quelque chose. Non, je ne veux plus entendre de mensonges. Ce n'est pas un mensonge. Sors !» rugit-il. Isabelle recula comme si elle avait été giflée. Les larmes coulaient librement. « Tu ne m'as jamais fait confiance » murmura-t-elle. « Même après tout ça. » Elle fit sa valise en tremblant, le cœur brisé. Elle posa sa main sur son ventre. « Je suis désolée, mon petit » chuchota-t-elle. « Je suis désolée que ton père. Que nous. » Elle quitta le manoir. Cole ne la retint pas. Cole resta des heures dans son bureau, pétrifié. Il but du whisky, essayant de noyer la douleur. Son assistant, Marcus, l'appela. « Monsieur Walker, c'est urgent. C'est à propos des photos. Elles ont été manipulées.
Madame Walker disait la vérité. C'était un coup monté par Vanessa Kingsley et Brandon. Le monde de Cole s'effondra. Il lâcha son verre. Il n'avait pas fait confiance à la seule personne qui comptait. Il avait détruit sa vie sur un malentendu. Retrouvez-la, ordonna-t-il, paniqué. Faites tout ce qu'il faut. Il courut dans sa chambre. Elle était partie. Il s'assit sur son lit, humant son parfum, et pour la première fois depuis des années, Cole Walker pleura. Il fallut 3 jours pour la retrouver. 3 jours d'enfer. Il la localisa dans une petite ville de campagne. Lorsqu'il la vit assise sur un banc, regardant une fontaine, ses mains posées protectriquement sur son ventre, il sut. Il tomba à genoux devant elle, en pleine place publique, en larmes. « Pardonne-moi, supplia-t-il. J'ai été un idiot, un lâche. Je t'aime, Isabelle. Je te choisis, toi. Pour toujours. Tu m'as fait mal, Cole, chuchota-t-elle. Je sais. Et je passerai le reste de ma vie à essayer de réparer ça. Lentement, elle prit la main de Cole et la posa sur son ventre. Il fronça les sourcils, puis comprit. Tu es enceinte. De 2 mois. Je venais te le dire quand. Quand tout est arrivé. Oh mon Dieu, murmura-t-il. Un bébé. Notre bébé. Il la serra désespérément contre lui, promettant d'être le meilleur mari et le meilleur père. Il embrassa son ventre, puis ses lèvres. Prouve-le, dit-elle, la voix fragile mais pleine d'espoir. Je le ferai, promit-il. Cole ne rentra pas en ville immédiatement. Il loua un appartement près d'elle, la courtisant à nouveau, patiemment. Il était là pour les nausées matinales, pour les rendez-vous chez le médecin. Quand ils sentirent le bébé bouger pour la première fois, Cole pleura d'émotion. « Bonjour, petit » chuchota-t-il au ventre d'Isabelle. « C'est moi, ton papa. » Isabelle décida finalement de rentrer au manoir. Cole avait transformé une pièce en une magnifique chambre de bébé. La nuit de l'accouchement, Cole fut son roc. « Respire avec moi » disait-elle alors qu'il paniquait. Quand leur fils, Ellie, poussa son premier cri, ils pleurèrent ensemble. « Il est parfait » murmura Cole. Les mois suivants, le manoir Walker était méconnaissable, rempli de rires, de jouets et d'amour. Un soir de pluie, Cole remercia Isabelle de lui avoir donné une seconde chance, une famille. « Tu l'as mérité, Cole. Tu as prouvé que l'amour peut être reconstruit. » Cole les serra contre lui, elle et Ellie. « Tu me fais toujours trembler » chuchota Isabelle. « Et je le ferai toujours » répondit-il. Cole et Isabelle ont prouvé que le véritable amour ne n'est pas parfait. Il se forge dans les fissures, dans les erreurs, dans les secondes chances. Aimer vraiment, c'est choisir la même personne chaque jour, même quand tout semble perdu. Et vous? Avez-vous déjà dû reconstruire quelque chose qui semblait perdu? Si cette histoire a touché votre cœur, abonnez-vous à la chaîne, laissez un j'aime et devenez membre pour un accès anticipé aux prochaines histoires. Et si vous avez trouvé que cela valait vraiment la peine d'être écouté, cliquez aussi sur le bouton au super merci. Votre geste fait toute la différence et nous aide à continuer à vous apporter des histoires qui vous émeuvent.